Не першы год чаруе на гарадзілаўскіх палетках Іван Кавалевіч. Вясенняя і асенняя пасяўная, пасадка бульбы, корманарыхтоўка, уборка ўраджаю, падкормка раслін, ворыва глебы, спраў трактарыста-машыніста хапае з ранку да вечара круглы год. Толькі адышлася сяўба, на чарзе шэраг новых работ. Галоўнае — час не ўпусціць, тэхналогіі захаваць. Тады і ўраджаі будуць адпаведныя. Я сейчас на подготовке почвы для посева кукурузы. А дальше картофель населению. У нас хозяйство помогает, садит населению картофель, обрабатывает, также и с копкой помогает. Работа полностью устраивает, зарплата соответствует работе. Да, график у нас бывает, что из-за погодных условий как-то и сдвигается график, но в целом работа ладится, работа идет. И также и выходные нам предоставляются. Когда есть возможность, нам дают и передохнуть. Ну а работать надо от рассвета и до заката, потому что это работа на земле, а на земле по-другому не может проходить работа. У свой час у Гарадзілаве сям'я атрымала ад мясцовай гаспадаркі дом з прысядзібным участкам і замацавалася тут грунтоўна. Тацяна, мама траіх дзяцей, працуе сястрой гаспадыняй у беразінскай бальніцы. А кіраўніцтва заўсёды знаходзіць варыянты, як падтрымаць тых, хто сваю справу робіць на выдатна. Камп'ютарныя прыналежнасці, скейтборды, набор прадуктаў з мясакамбіната і новы халадзільнік — вось такі падарунак атрымалі бацькі і дзеці напярэдадні велікодных і першамайскіх святаў. Отец семейства день и ночь проводит на работе. Он у нас практически все зерновые Иван практически сеет один. Ему некогда особо уделять время семье, поэтому мы решили им немножко поддержать их. В этом году он уже получил от нас машину стиральную от хозяйства и сейчас получает холодильник. Наш холдинг представляет собой два завода в Молодечненском районе, два сельхозпредприятия, это Городилово и Полочаны, также два свинокомплекса. Мы, в свою очередь, заботимся о наших сотрудниках, о наших глубоко уважаемых сотрудниках. Соответственно, мы социально направленное предприятие и оказываем всестороннюю поддержку и благодарность им за работу на нашем предприятии. Регулярно проводим акции, мероприятия, поздравления. Сваіх дзяцей у сям'і Кавалевічаў дзве школьніцы і навучэнец Маладзечанскага дзяржаўнага політэхнічнага каледжа бацькі змалку прывучаюць да працы і парадку, а разам з тым адзначаюць, што ў Гарадзілаве ёсць усе магчымасці для таго, каб школьнікі маглі развіваць і творчыя здольнасці. Сёстры Вольга і Даша з ахвотай малююць, танцуюць, любяць катацца на веласіпедах, а атрымаўшы ў падарунак скейтборды, адправяцца на новую дзіцячую пляцоўку да равеснікаў. Скейт-площадка будет у нас в парке. Хорошо даже, чтобы детям будет больше занятий. Сейчас горку поставили, тоже хорошо, детям много чего. Очень много детей туда ходят, и даже места даже бывает, что не хватает, столько детей у нас. И поселок, и Городилово, все туда ходят дети. Алла Маркелова, Степан Марченко, МКТБ.